Hi and hello kadokave aphanta. Non neli ladak chingthip apoda alongsi dolo. Chuding ong pusi chingthip aphansi ladak neli pini kevang. Non bang kaprek atum chingthip bomlo, lasi kachonghong esek la neli mena kiding amhor chelang-ik bom. Non ke neli padi chingthip-et pen amhor nanglitum nanglang-ik tha puthot. Kardom kadokave aphanta. Pini neli apor masapso chenik-si nanglitum aphan neli video kimi nangli vanpi-iklo. Labangso video lake neli chu kiding ahut pen non neli chu kithi mate chu chingthip-et pen neliphan nanglitum nangli kelang koson ma neli arje boron labangso thaksi neli sapso nanglitum pen ta kachini kangtung lapen pachiniji aphansi neli pini labangso video selamlo. Chu kiding ahut pute ekdom chechak nosi tima didi non son kaphang apor ahut he. Lapen madu ta chini laso alam ke. Seta non chu chingthip-et pen ke neli arje koson ne nanglitum nangkelang pen athok do ne ne arje boron klar ne ne sitame ipi pu nang sorjon det nangkepi det arje lo apot neli methang kelang ke pu hanlo ma pusi neli chematha. Lasi non chu chingthip, mane chu chingthip-et pen laso pathiklai pen ke sapso kedo me dolo. Chu chingthip let pen ta isi avarsai keme ke lalo. Ilitum sapso non kaphang apor ahut arjang tang iti ason chetheklo. Lapen kedo kedam masapso kedo mesen lason chetheklo. Lasi lalo, non neli abang ke chu kiding pen non chu kithi ahut mate chu chingthip-et pen nanglitum aphansi labangso video nangli paklangji aphan neli pini nanglitum athengno nangvanpi-iklo. Lasi nanglitum nangkelang pen si mesen pulote lapen arjak kiding pen nanglitum neli YouTube channel nangkelangdun pen nangkasupport dun pon nanglitum aphan chorolo. Si pansi nanglitum aphan kurvangthu pajir-iklo. Si like, comment lapen neli video nanglitum un-an ke nang share pidun tha. Lasi kadokave aphanta me, tumi thakme, kardom. Non abang ke chu chingthip tang-et pen ladak Volongkom Aji akulat malom penang an ajir dinglo, non malom nangkijuiji. Lasi malomso jupon rai pu ladak nanglo-ik chok jo, nanglitum ta lang-ik tha labangso kulat arje ladak korjang sarpimar atum ta vangpikpik. Son son achepang-e hormu nangkachanamji aphan. Neli ta labangso parok lo pen mal sapso apor chingki chethan pon-ik chom. Lang-ik tha don atum.